Ya. Iyo, sampaikan ke mama. Gunta aja. Apa tinggal? Ada apa tinggal aja. Letaknya. Mak. Iya, Bro Do. Tapi sungguh pun kamak surang tetapi kato terlimpah perundangan angin dan basah hujan apa pohon. Ujung tantak pangka tatikam. Sifatnya bana sagalo nenek mama alim ulama cadiak pandai serta orang semando nan dianjung tinggi diamba gadang. Walaupun anak nan babako pemuda pun sama sekali. Iyo. Tapi sungguh pun dari ambo mak tetapi kato terlimpah perundangan. Artinya bana lah sepakai pulau kami silang sepangka kerajaan pokok. Iyo. Bagi ni mak, koto alam padang cimia tampak renahnya kuretaji, bondang malam abikan minyak, bondang siang mematangkan hari. Iyo. Ko tantangan minyak nan kabi hari nan kapatang Allah di niat disengaja semenjak kapatang kalam hari. Iyo. Dek minggu nan talampau sapangga bulan nan hilang ampe hari nan katimbu Allah sama dia nanti. Iyo. Di balik itu mak, elok diginsuit nambak samui, di dayung-dayung bak salindi, di jambu-jambu bak siang. Iyo. Supaya nan jauh nak nyampi, nan tinggi nak nyoranda, supaya kerajaan nak bansue. Iyo. Artinya bana ado nan takana di hati tagilan-gilan di pemikiran. Nandak menyabui kato nan bana nandak menempuh jalan nalurui. Suatu kolah bulia kato disabui ganok kedua balun. Sekian bana dari rombo mak. Sampai Bro Do. Sekirolah. Menurut pasaran biasa Bro Do. Lama bunyi gandang batingkah sumani kato berjawab capek runjangan pelmudo tentu baku model laki. Iyo. Akan tetapi kok tembak nan balamai pandang nan bertujuan anginan basah hujan nama puhun ujung tantak pangkat tikam tetapi kato talimpah perunjangan kapal mudo kan iyo kabaki ambo. Bana. Tapi sungguh pun kabaki ambo sifatnya bana sagalo nenek mama alim jo ulama kadiak jo pandai saratu orang sumando nan dianjong tinggi dan bagadang walaupun anak nan babako pemuda pun sama sekali. Iyo. Baru pun jadi ambo tentang itu pemuda basuan jo bandang pemuda. Kau dapat surang dibulei, dapat badu di padu, dapat bersama tentu ditadiak kata jumu pakai. Iyo. Ditadiak kata jumu pakai dan biak kata bayo. Bayo ambo dahulu menanti pemuda sepanitahan. Sampai mak. Alah dulu pemuda. Baru poe dan mak. Lu lama nulis pasal nan beso mak. Artinya bana laluri berjalan batampuan laba takiak kayu namba laba na kato namba sabui laba takiak kayu namba tabang laba gari tunggak namba pahe. Iyo. Artinya bana tentu lah yo dapat surang dibulei dapat dua di padu dapat basamu ditariak kato jum pakai. Iyo. Ditariak kato jum pakai diambil kato bayo mak lalu menanti ambo sepanitan kami itu. Bana. Baru poe dan mak yo itu bana nambo cari supaya menyawak di nan janiah melo tentang selesai golek nak tibu data. Insyaallah mak meluang tentang tu mak. Sampai pemuda. Sekiralah. Baru punya dek perlu mudo lah beluang lah buah sampai lalu lah bakanan jangan sampai naik. Iyo. Tentu dia ambo lah buah taluang dan kamu tampuah dan jangan takana dan kamu tingke. Bana. Artinya mana lah boleh ambo bayo. Ba ambo bayo 20 doang. Insyaallah mak. Bagindo. Iya, Mak. Tapi sungguh pun bagindo surang anambo imbau sipai nebana sagalo orang sumando kami nan dianjuang tinggi dia bagadang. Iyo. Kok tempo dia wai tadi silang sapangka karaju nama pokok mendatang buah perunjangan kawaki ini mama. Iyo. Aku lah perunjangannya. Tuma koto alam padang cik minyak tanpa denah nyukulai taji baundang malam mabikan minyak baundang siang mematangkan hari. Iyo. Kok tantang minyak nan kabi hari nan kapatang ala diniek disangajo samanjak kapatang kalang hari. Iyo. Dek minggu nan talampau sapangga bulan nan hilang ampe hari nan katimbui alah samo dinanti. Iyo. Di balik itu elok dengan suinan bak samui di dayung-dayung bak salidi di jambu-jambu bak siang. Iyo. Supaya nan jauh nak nyampi nan tinggi nak nyorandah karajo ko nak bansue. Iyo. Artinya bana ado nan takana di hati tagil-gilan di pemikiran. Nandak menyabui kato di nan bana nandak menempuh jalan yang lurus. Iyo. Suatu kolah boleh kato disabui ganok kedua balon. Baitu bana katonya tadi. Iyo. Baru punya diambo tentang itu bagindo kok katonya tu berjawai Allah baku malian balun sehinggonya di berali kali sabui kato misal kali baco. Iyo. Allah misalnya diambo. Karak kani baju orang sunui dijahit lambe disudahi di luang tumbuhan data. Iyo. Lama mani alun balului kok pai alun baluahi. Janji seterahai batibon bayo ambo dulu menanti pangka selanta. Iyo. Nande pangkalah di nantinya. Nande ambo ko nan mo payon ka bake bagindo. Kok tantang katunan ka jawab runjangan ka kembalian. Aku mau cari orang semando kami salah seorang. Sampai, Mak. Allah dulu gitu. Menurut pasaran beso, Mak. Iyo. Lama bunyi ganang batingkah semeni kato bejak capek kemudian tentu bak kemudian laki. Iyo. Akan tetapi kok tembak nan balamai pandang bertujuan angin nan basah hujan nan bakun ujung tantak pangkat tikam tetapi kato terlimpah karunia mak kan juga kabake ambo. Bana. Tapi sungguh pun kabake ambo sifat juga nasa kalau kami orang Sumando nan sabandang duduk saja makan. Iyo. Kok duduk semua rendah tagak semua tinggi. Iyo. Baru poren bo mak sesuai jo undang mak. Kok dapat surang babulei dapat badu di padu dapat basamu ditarik kato jumu pakai. Iyo. Ditarik kato jumu pakai dan biar kato bayo ambo dulu menanti mak sepanitahan sekian dulu mak.
Sampai Bagindo. Sakirolah mak. Itulah menurut pasaran biasa Bagindo. Iyo. Kok capak palamak makan kacih pailangan padeh, lamak makan di batang buah, sajuk makan di bakuah, Iyo. semua dikatur di payuan. Artinya bana tentulah iyo. Kau dapat surang dibulei, dapat baduo di paduo, dapat basamu ditariak kata jumu pakai. Iyo. Ditariak kata jumu pakai dan biak kata bayo. Mau bayo Bagindo dulu menanti mau sepenitahan kan bayi itu. Bana. Dan mau itu bana mau cari Bagindo. Supaya menyambut dengan janiah, mailo tantangan selesai, golek nak tibo di data. InsyaAllah baluangan tang itu Bagindo. Sampai mak. Alah dulu Bagindo. Baru kuare mak lah baluang lah buah tampek lalu lah pakanaan janjang tampek na ya. Iyo. Tentulah buah taluang nan kamu tampuah janjang takanak nan kamu tingke. Iyo. Artinya mana lah boleh ambo bayo. Bama ambo bayo mak. InsyaAllah baluangan Bagindo. Selanjutnya. Mak, Aduh Bagindo. kembali ke dunia mak. Mau tadi mau. Kok tempo lewat tadi ya mak kan dia mendatang perundian ke Bakembo. Bana. Tapi sungguh pun ke Bakembo sifat jabana sagalo kami orang Sumando nan sabanyan duduk saja mamakan. Iyo. Kudu dua semua rendah tagak sembuh tinggi. Iyo. Baru puan yang bawa dek mencari katonan sebelik picak nan salayang. Iyo. Rupulah taleleh kumbang dek gumolah tarintang supaya diputi lah talai waktu dia bang. Iyo. Dek adek lah buah dua pasimpang adek kampuang baru babero adek dua iyo bayo. Iyo. Dek mampayun ketua mak lah tagak terambe ambo mengulian perundian ke Bakembo. Ikunan ambo minta suko sabar lah jemaah. Sekian dulu mak. Sampai Bagindo. Sakira lama. Baru punya dari Bagindo sebelum kandak kadiagiah pinta kadi pelakuan. Ado jua dan marusuh aja manggamang. Kok setia menjalani untuk menyudahi agak-agak rasu kayo nganangan membuatan saya. Iyo. Artinya mana? Tu made mencari katuran sabule picak na salayang. Rupuh lah talele kumbang di bungu lah tarintang tupai di putih lah talai wakatu dia bang. Iyo. Dia ada labuah dua basimpang, ada kampung bero-bero, ada dua iyo bayo. Dia mampayuan lagak talambe bagi do mengulang perundian kalau kiambo. Kan ikon bagi do minta suku sabar laju maaf. Benar. Baru punya dembo tentang itu bagi do dari cari bana tanjuang nama balik cantina baliku sehingga dia beralih ke disabui kata misal ke dibaco. Iyo. Ala misalnya dembo. Ili palati dari tiku pasang lantera kabau putih baranti tentang kuret taji daun silayu di tapian. Iyo. Asa kandak lay kabuliah tinta lay kabalaku insyaallah lamun sayente murantian tentang itu do. Sampai mak. Alah lu do. Baru kuare mak urang balawi lawih bapadang lapang barimbono. Iyo. Kok lawih tampe paranang padang tampe mancak kok rimbo tampe menyimpan segala resio. Iyo. Artinya mana tio karanda tio banggia tio pinta tio pelakuan. Iyo. Di ambo mak lah senang raso dalam hati lah sajua dalam kiro-kiro. Iyo. Mak Aduh mbok gitu. pado baladang kasinggalang elok baladang kata dikek kayu galek sarang barungo. Iyo. Kalau di rantangan namanya panjang elok di punta anaknya singkik saja lembek kapaguno. Iyo. Aku lah singkik saja lembek kapaguno. Kok sunai kato diulang dibilak kato kapangkanyo disabui kato nan tadi dibaco kato nan kini. Iyo. Adapun kato mak tadi. Tu mah koto alam padang ciminyak tampak renanya kurai taji. Iyo. Bondang malam mabikan minyak, bondang siang mamatangkan hari. Bana. Kok tantang minyak nan kabi hari nan kapatang alah diniek disengajo semenjak kapatang kelam hari. Iyo. Dek minggu nan terlampau sepangga bulan nan hilang ampe hari nan ketimbu Allah semungkito nanti. Iyo. Di balik itu, elok dikisui nampak samui di dayong-dayong bak selindik di jambu-jambu nan bak siang. Iyo. Supaya nan jauh anak nyampia nan tinggi nak rendah supaya kerajo na bansua. Iyo. Artinya mana ado takana di hati tagilan-gilan di pemikiran. Nandak menyebut katuri nan mana nandak menampuah jalan di nalurui. Iyo. Suatu kalau boleh katuri sabui kanok kedua balon kan betu mana kata mak tadi. Bana. Baru korembo mak lah sepanjang tadi kanyang bancang sekiro tupuas sekiro bayang-bayang. Iyo. Allah ambo payon ilia jumudia lawi jodage. Kok kay liya nyola sadan puah rayong kok kemudian nyola santang dalang larape dan bo katonan sa bulik picak na salayang. Iyo. Kok buli ela buli rigolean kok picak la bisa dilayang dapat du kato yung pakai. Iyo. Akan tetapi kok tantangan kato ng kabajawa rundian mo kembalian. Nang kami pihak urus mando manumpang sajo kabaki minyak mama. Sampai begitu. Sakira lama. Baru punya dari Bagindo lah taliba iye tengah sawah lah bule iye kapang buduah lah padu kato di mau pakai. Iyo. Akan tetapi kok tantang katonan kabajawo rundiangan kaba kembalian. Nan pihak orang Sumando kan menumpang saja kabaki ini mama. Mana? Baru punya dembo tentang itu Bagindo. Tagamang jombo nang kajatu acame jombo nang kanyui. Artinya mana? Kok tak tempang Bagindo di bidok baru nyolong sudah tarang bulan tarang cuaca. Hari elok angin selesai tarang bulan tarang cuaca mau kucu aru dilancarkan. Dialah sampai badan kapualo. Iyo. Akan tetapi kota tempang Bagindo di video usaha lagi lah candia. Baciwi cendol limbu baputa pakai di tengah-tengah. Ini nak tentu kali tujuh kemudian tentu kali datang alamat kakarang badan di lautan. Kabaa sipai badan diri. Artinya bana. Kok sentiang lagi kali bilai, lamah lagi kali tahu. Insyaallah mau coba-coba mulang perundiangan pangkal ko window. Sampai mak. Alah lu window. Baru pura mak. Saulun kandak kadang pinta kadi pelakuan. Iyo. Sampai jom mak nang kanyui tagamang jom mak nang kejatuah. Iyo. Artinya mana ikut tak tumpang
Di ambo bidua baru nyolong sudah. Iyo. Hari elok angin selesai, terang bulan terang cuaca. Iyo. Papucu aru dilancaran julah sampai badan di Kualo. Iyo. Akan tetapi jika tertumpang di bidua utang layar cabia. Iyo. Baci candu di kubu putar pakai di tengah. Ini nak tentu ke tujuh, kemudian nak tentu ke diadang. Alamat kakaram badan di lautan. Kan kapa ada spek badan diremak kan betul kata mak tadi. Iyo. Baru pun mak dosen tiang mobilai kalau lamang mau tahu sehinggonya adik pada lihat tersebut kata misal nak dibaca. Iyo. Ala kami sare mo di pape pagar di papan di balah mangko kadila dia. Iyo. Kota PP mama kanungkan sama kita bawa kena beya. Pulanglah purniam pangkat tadi bapak doanya purniam mak. Sekian dulu mak. Sampai begitu. Sakira lama. Baru punya dek bagindo kok tagamang bola wajawe ku anjing ala basonsong tangi ala ko penjua. Iyo. Jambo la sanang sorong hati la saju dalam kiro-kiro. Iyo. Untuk samantara bakantin itu dulu doa. Insyaallah mak. Kalau muda, Yo dong mak. kembali perundian muda. Tarimo mak. Kok tempo dewa tadi kalau muda kan dia mendatang perundian ke pakai embo. Iyo. Tapi sungguh pun ka pakai embo sipai dia benar sagalo ninyak mama, alin dia ulama, cagiat dia pandai saratu orang sumandoran dia juang tinggi dia bagadang walaupun anak nama kopi muda pun sama sekali. Bana. Baru punya dembo tentang itu pemuda dia mencari katuran sabule pijak dan salayang rupanya lah terileh kumbang dia bungu lah tarintang tu pai dia putiak lah talai waktu dia bang. Iyo. Dia ada lah buah dua basimpang ada kampung berok ada duduk iyo bayo. Dia mampayon kata pemuda lah gak talambe mau ngulang perundian ka bake. Iko nan mau minta suku sabari lain. Sekian lo pemuda. Sampai mak. Lah lo pemuda. Baru puai dah mak sabalun karanda kadagiah pinta kadi pelakuan. Iyo. Ada juanan meresuah jamang-amang. Kau setia menjalani untuang menyudahi. Agak-agak rasa kayu angan-angan bawa sansai. Iyo. Apa artinya? Tu mah. Dek mencari katunan sabulek picak nan salayang. Iyo. Kupuai lah taleleh kumbang dek bungo lah tarintang tu pai dek putiak. Alah talek waktu dia bang. Iyo. Dek adek lah buah dua basimpang, adek kampung berok babero, adek duduk iyo bayo. Dek mampayuan kata ambo kalau agak talambe emak memulang perundian ka bake ambo. Kan iko nama minta cukup sabar lah jemaah. Mana? Baru puai dan ambo mak. Ndak mencari bana tanjuang nama balik. Cantina baliku sehinggonya adi balali ka disabui kata misal ka dibaca. Iyo. Ala kami sari ambo mak. Simpang ampe di bawa kamba simpang jalan ke kuda taji. Iyo. Lambe sakete indah ba asal janji betapai sekian bana ada ambo mak. Sampai pemuda. Sekira lah. Baru punya dek pemuda orang Panggalak jago lalu panjilah pulang mandi panyuko dia lek datang. Iyo. Artinya mana tiap kandak tiap regia tiap pinta tiap berlakuan. Iyo. Dia ambo bagi pemuda lah senang solang hati lah sajuk dalam kira-kira. Pemuda. Iyo dah mak. Pandu baladang kasih galang elok baladang katanike kayu kalik sarang bungo. Iyo. Ikut dirantang namuah panjang elok dipunta lanjut singkek saja rembek kapal gunung. Iyo. Aku lah singkek rembek kapal gunung. Sunai kato diulang dibilak kato kapangkanya disabui kato nan tadi dibaca kato nan kini. Iyo. Adapun kato pemuda tadi. Tu mahkok ketua alam padang cimiak tanpa denah nyukure taji bondang malam abikan minyak bondang siang mematangkan hari. Iyo. Kok tantangan minyak nan kabi hari nan kapatang alah diniak disangaja samanja kapatang kalam hari. Dek minggu nan talampau sapangga bulan nan hilang ampe hari nan katimbui alah samuri nanti. Iyo. Di balik itu elok daging suit mbak samui di dayung-dayung mbak sarindi di jambu-jambu mbak siang. Iyo. Supaya nan jauh nak nyuampi nan tinggi nak nyorandah karajuku nak bansue. Bana. Artinya mana adu nan takana di hati tagilang-gilang di pemikiran nanda menyebut katolinan bana nanda menempuh jalan yang lurus. Iyo. Suatu kolah kuliah katolik sabui ganok kedua balon kan baitu bana kata belum tadi. Bana. Baru punya dembo tentang itu belum do. Alah sepanjang tali sakanyang bantiang sekilo tubuh sekilo bayang-bayang. Iyo. Alah mau payon lili mudia lawik jedare. Ko ilinya lah alah sarang kuada yuang kemudian nyala santa ngalah nggak dapet dembo kato nasa bulek picak nasa layang. Iyo. Kok buleknya lah bulek digolean kok picaknya lah bisa dilayangan lah padu kato jimu pakai. Iyo. Akan tetapi dek karena kalau mudo lain menyebut katolinan banang lain menempuh jalan nan lurus ko kabui bakabui asok dama kalau mudo antara togo di palito sabui sajalah kato dina banang di hadapan kita dan basamu kandak kalau mudo bagiah pinta kalau mudo pelakuan Sampai mak. alah lu Baru puai dah mak orang balawik lawe padang lapang barimboano. Yu. Kau lawiknya tampek baranang, padangnya tampek memancak, rimbonya tampek menyimpan segala rasio. Yu. Artinya mana tiok karanda tiok jagia, tiok pinta, tiok dia pelakuan. Yu. Dia ambo mak dia karanda ambola bagia, pinta ambola pelakuan lah sana lah dalam mati lah sajua lah kira-kira. Yu. Untuk sementara bahkan tiang gitu tentang tu rumah. Insyaallah belum do. Dia belum dong. Lah sajuk di kilo Lah sajuk sajua di dalam kira-kira. mencilih mama tadi nanti kan dia karena kan tidak mau dia minta tuan dia buat tentang itu Itu lah sana lah dalam mati lah sajua. enggak encik tadi encik tadi Kita
Lambe po kambas pag napanjalan ko tadi. Lambe sa kete indah ka ba ama asa jadi mak le. Sabui mama ane. Koyo enca anu e. Alwi le punya. Tangga le. Mak le. Oh, Cuk. Kau tengah jangan saya pun doa. Tahu ni. Nah, kalau maksudnya senior kau nyawa lagu berang pang. Ya, tapi kalau sapi kalau sama bawaan. Iya, iya. Kan. Kita kok sama sini. Jadi dah. Mak, Iyo, belum dong. tapi sungguh pun amak nan bimbau. Amak juan nan bimbau. Atau mau. Tapi sungguh pun amak nan bimbau sipek je panas sagalo ni mama alim je ulama cerdik pandai serta orang semando nan dia juang tinggi dia bagadang walaupun anak nan babako pemuda pun sama sekali. Iyo. Baki nilai mak dari bapucuk baka cambah jurai bajurai daun ubi dari batu kuak kaba tambah ate pulau padonan tadi Iyo. aku lah ate pulau padonan tadi kok tadi 10 kunto kini baralia kaba merah Iyo. tadi tentang buka kato kini baralia kapado taratik sambah Iyo. aku lah dinamakan taratik sambah kok dua bersimpuh sebelum kerajo langsung mau kasih sampai baru diangan di hadapan angku nenek mama di lingkung adik je pesako di muka medannya berjeli ate bana dilayut tentu tabuan sepanjang teratik yang berjeli lelo je kerenah tadah je tampannya Iyo. aku lah dinamakan teratik yang berjeli kau duduk bersimpuh basilang latak dilunjamkan lutut nan dua ditakutkan kepala nan satu di susun jadi nan 10 diangkat tangan tak baca buah basamban Iyo. sambah tapun kanan patui di senan kato disabut mangkonya elok rundian dibaca mangkonya ranca Iyo. ba kini lai ko tantangan teratik yang berjeli kali sama kita bawan nan pihak pada renjang tangan kita lantakkan pada tampiknya baik-baik di dalam peti nan bagewang pasak di luar kunci di dalam Iyo. kini sekadar kato saja kini kato saja kali sabut bana kali ke tangan karanda buliah pinta balaku sekian bana mak Sampai belum dong. sakirolah Baru punya dek kalau mudo misak je misai nak kunjung api, haye mato nak kunjung tubuh, bajalan nak serang selangkah, bakanda nak serang sekali. iyo Aku lah bakanda nak serang sekali. Cuma dari babuncuk bakal jambah, jurai daun ubi, dari batu kuat kau tambah teh pulau beron tadi. bana Aku lah teh beron tadi. Kok tadi si kulit kunto kini beraliah ke benang merah. Kok tadi tentang pembuka kato kini beraliah teratik sambah. iyo Tentu dia ambo dek karena balasa radang balain banyak tentu balain pulau partainya. iyo Di mana kok memancung nak sekali putui, mengabek tak sekali arek, memangku tak sekali kami. iyo Di mana dia ambo pulang udah. Tako dapat seorang dibulei, dapat berdua di padu, dapat bersama tentu dia tarik kata dia mau pakai. bana Ditarik kata dia mau pakai dan biar kata bayo pulau umur nanti belum dua seperitaan. sampai mak Allah belum dah. baru poe itulah mulai pasanan besok mak lah cepat tetagak nan baisi kitab tekambang na baco sorry lamonan bapak cik umanek lamon na pegang Iyo. artinya bana tentulah yo ko dapat surang dibulei dapat dua di padu dapat basamu ditarik kata jumu pakai Iyo. ditarik kata jumu pakai diambil kata bayo mau bayo pulau mak lalu menanti ambo sepenitaan kami tu Mana? baru poe dan mak yo tu bana nambo cari supaya menyawat di nanjaniah melo tentang selesai golek nak tiboy dan nata insyaallah mak mau luang tang tu mak Sampai belum dong. sekirolah Baru punya dek pemudo lah baluang lah buah sampai lalu lah bahkan nak pulau dan jangan sampai naiknya. Tentu dia lah buah taluan yang kamu tampuah dan jangan tak kena nak kamu deke. iyo Artinya mana lah bulia pulau mau bayo. Iyo. Bayo lah belum dah. insyaallah mak Dia belum dah mau kau elo. Dia belum dah. Bagi dong. Iya mas, Bagi dong jualan boy bau. ada mau mak. Tapi sungguh pun bagi orang boy imbau sipeknya banasa kalau orang sumando kami nan dan juang tinggi dan bagadang. Iyo, Kok tempo dia wae tadi silang sapangka kerajaan bapak kok manukuk bawa penundian kau kini nih mama. iyo. Aku lah tukuk tambah harinya. Cuma sabalun dari bapucuk bakal cambah jurai daun ubi dari batu kuat kau tambah teh lo pernah tadi. Iyo, Kok tadi 10 kunto kini berliah ke benang merah. Kok tadi pembuka kato kini berliah ke teratik sambah. iyo. Aku lah menemukan teratik sambah. Sabalun kerajaan langsung mau kasih sampai berundiangan di hadapan angku dengan nenek mama di lingkung ada di pusako di muka medan nama jadi. Iyo, Ateh bana di lainnya tentu tabawan sepanjang teratik yang menjadi lelo je karena tadai tampannya. iyo. Aku lah menemukan teratik menjadi duduk bersimpuh basilang latak dilujamkan luti dan dua ditakuikan kepala satu disusun jari nasa puluh diangkek tangan tabaco buah kesambahan. Iyo, Sambah tapun kalang patui di sinan kato disabui mangkonye lo rundiang dibaco mangkonye ranca. iyo. Begini, kau tantang teratik menjadi kan sama kita bawan. Insyaallah. Dan pihak pada renjangan tangan kita letakkan di tampaknya bayi-bayi dalam peti dan bagewang pasak di luar kunci di dalam. Iyo, Kini kato saja kan disambut bana kali ke tangan kandak buliah pinta balaku baitu bana katonya tadi. iyo. Baru punya diambo tentang itu oh bagindo kok katonya itu berjawab Allah bakumalian balun diambo ikulan bo payon ka baki bagindo kok tentang katunan ka berjawab run jangan ka bakumalian aku mau cari dulu orang semondo kami salah seorang
Sampai mak Allah dulu bagindo. baru pura mak misak je misalnya nak kunjung abi ayah mak tu nak kunjung tua berjalan tak sarang selangkah bayu tak sarang sekali. Bana. Akulah bayu tak sarang sekali. Tu mah dari batu cuak bakal cambah jurai bajurai daun ubi dari batu ku Allah kawa tambah atih puluh padunan tadi. Iyo. Akulah atih puluh padunan tadi. Kok tadi sepulik kunto kini baraliah ke benang merah. Iyo. Kok tadi tentang Pak Kato kini baraliah kata rati sambat. Bana. Tentu dan mau dek karena bahasa ladang balen bannya tentu balen pulau partainya. Iyo. Kok memancuang tak sekali kutui mengabek nak sekali hari memangku tak sekali kami. Iyo. Artinya mana? Kau dapat artinya mana dan boma kau dapat suram babulei dapat badu di padu dapat basamu ditariak kato jumu pakai. Iyo. Ditariak kato jumu pakai dan dek kato bayo ambo dulu nanti mas bayo puluh ambo dulu nanti mas penitahan. Sekian dulu mak. Sampai bagindo. Saya kira lah mak. Itulah menurut pasaran biasa bagindo. Iyo. Acupak tatagak na baisi, kitab takambang na mabaco, suari lamu na mabaci, umanek lamu na mapagang. Iyo. Artinya mana tentulah iyo. Kau dapat surang dibulei, dapat baduo di paduo, dapat basamu ditariak kato jumu pakai. Iyo. Ditariak kato jumu pakai dan biak kato bayo. Mau bayo pulo bagindo dulu nanti yang bos penitahan kan baik tu. Benar. Dan boy itu banana mau cari wilo supaya menyambut dengan janiah melo tentang masalah saya golek nak tibu dengan datang. Insyaallah baluang tang itu wilo. Sampai mak. Allah dulu wilo. Baru pura mak lah baluang lah buah tampek lalu lah kena janjang tampek nanya. Iyo. Tentulah buah taluang junan kambo tampuah janjang tak kena junan kambo tingke. Bana. Artinya mana lah boleh mau bayo. Ba mak mau bayo lu mak. Insyaallah baluang wilo. Soalnya mak Aduh mau wilo. kembali purnia mak. Ambo terima. Kok tempo lewat tadi mak kan yang menatang purnia ke Bakembo. Iyo. Tapi sungguh pun ke Bakembo sifat juga nasa kalau kami orang Semando nasa banyak duduk saja makan. Iyo. Kok duduk semua rendah tagak semua tinggi. Iyo. Baru puan lambo dan mencari katonan sebulik picak nan salayang. Iyo. Rupulah lata tumbuak galak kenapa lata pasahkan kampang lata sebut de jalur talingkuang de bongkar. Iyo. Sabalik bongkar na melingkuang de teh jalur na maimpi kita tengah lata badan diri yang buat. Potonggan nak kemak kebelian. Iyo. Artinya mana? Kok tentang atau kebejawa undang kembalian. Menyerah saja ulang ke bagian bo, kaba ada supaya badan diri mak. Sekian dulu mak. Sampai bagindo. Saya kira lah mak. Baru punya dari bagindo sabalun kanda kadiagia pinta kadi pelakuan ado juna merusua jaman gamang kok setia menjalani untuk menyudahi agak-agak asuh kayo nganangan membosan saya. Iyo. Artinya mana? Itu mah dia mencari katonan sabule picak na salayang rupanya lah tatumbuh adalah kenapa sama sah ikan kampangan atas sungki di jalur talingkuang di muka. Iyo. Sabalik bungka nama lingkuang dia teh jalur nama impi di tengah-tengah terletak pada di bagindo tukar agak mata beda. Iyo. Artinya mana? Kau tantang katoran kau jawab, jangan kau kembalian. Manjara saja ulang kau pakai bagindo. Kau ada pada supaya pada diri bukan begitu. Benar. Baru punya dembo tentang itu bagindo. Dari cari mana tanjuan nama balik cantina baliku sehingga di berani ke disabui kata bisa nak baca. Iyo. Ala misalnya dembo, pemisah saja ombo kau pakai orang babui 4 tahun. Di mata serak nanyo tumbuh, di mata bi nanyo boneh sabui lagi kau menjadi kerupuk tibu mana daripada diri bagindo. Iyo. Dembo bagindo, pucuk dicinta ulang tibu semua dikali aja nan tabi akan dicari rotanan dapet pasang dia penantian bata-bata go nan kalai. Iyo. Lu ali pada window dia muang bo. Kau bagindo mana? Manih lah window ulang rundiang kayak bo ni. Sampai mak. Allah lu window. Baru pura mak. Orang laweh ke padang lapang barimbuan no. You, Kok laweh tampek baranang padang tampek memancak. Kok rimbuan tampek menyimpan segala rasio. you, Artinya mana tiok karanda tiok banggian tiok pinta tiok kelakuan. you, Tembo mak lah senang rasul dalam hati lah sejak dalam kiro-kiro. you. Mak Adong bo bagindo. orang padang memunta banang dipunta lalu dilipet dibagi dua. You, Kalau di rantangan namanya panjang elok dipunta anaknya singkik saja nembek kapal gunung. you, Aku lah singkik nembek kapal gunung. Kok sunai kato diulang dibilak kato kapangkanyo disabui kato nan tadi dibaco kato nan kini. you, Adapun kato mak tadi. Sebelum kerajo langsung kusik sampai balunnya di hadapan umpun ini mama di lingkung adek di pusako di muko medana manjili. you, Ateh bana di layanya tentu tabuhan sepanjang taratik di manjili lelo jo karena kadang sampane. you, Aku lah menemukan taratik di manjili. Kok duduk pasimpuah pasilang latak dunjamkan lutut nan dua ditakwakan kapalona satu dan disusun jadi nusang pula dan ke kanan tabaco buah pasambahan. you, Sambah tapun kanan patui sinan kato disebut mangkonya lo rundian bacu mangkonya rancak. you. Ba kini lemak kok tantangan taratik di manjili kan dari samu kita bawaan. Insyaallah. Dan pihak padornya tangan sama itu letak ada tampaknya banyak di dalam peti dan bagaimana pasak di luar kunci di dalam. You, Kini kata saja kali sabun mana ke tangan. Hendak dia minta balaku kan itu mana kata mak tadi. bana. Baru puan demo mak lah sepanjang tadi sekanjang panjang sekiro tubuh sekiro bayang-bayang. You, Allah mau payoni dia juga dia lawi jurage. Kok kai dia nyola sarang puah rayong kok kemudiannya lah santanggal lah.
Larapek dan buka to na sebulek picak na selayang. You. Ko boleh lah boleh golean ko picak lah bisa di layang lah padu kato jumbo pakai. You. Akan tetapi ko tantang kato kabajawa urun yang kembalian nan kami pihak urun semando menyerah saja kabaki nenek mama. Sekian dulu mak. Sampai Bagindo. Saya kira lah mak. Baru punya dia Bagindo lah tareba ye tengah sawah lah boleh ye kapambuduah lah padu kato jumo pakai. Iyo. Akan tetapi kok tantang katonan kabajawa urun jangan kaba kembalian. Dan pihak orang semando kan menyerah saja kabaki nenek mama. Bana. Baru punya dia embo tentang itu Bagindo. Tagambang jo mo nang kajatua samengan kanyui. Artinya bana kok sentiang leka dibilai, lamah leka ditahu. Insyaallah mau coba-coba lo mau ulang kurnia pangkawin doa. Sampai mak. Allah lo Bagindo. Baru kore mak saulun karendak karengkeh minta kari pelakuan. You. Sameh jo mak nang kanyu tagamang jo mak nang kajatuah. You. Arti mana ko sentiang lagi babilai ko lama lagi batawa kana mak pulang ko yang perlu mudo ko. Bana. Baru kore mo mak ko ado sentiang bo bilai ko ado lama bo tawa sehinggonyo adi padele kari sabut atau misal kari cho. You. Ala ka misal mo kudu bana mo kali lihat tibo di kandang batali duo. You. Ado dilape mak di padia dibantu jo bicaro. Satu lagi ka cukup dua lagi ka sadang. Pulanglah perundang pangkat tadi bapak doanya perundang mak. Sekian dulu mak. Sampai Bagindo. Saya kira lama. Baru punya dia Bagindo kok tagamang bola bajawe ko anyu ala basonsong tangi ala bapujua. Iyo. Dia mau lah sana solah mati lah sajuk keluar lam kilo-kilo. Untuk sementara bakantian keluar kita lu Bagindo ah. Insyaallah mak. Boleh apa mak? Ya. Ah, betul tunggu. Mampu Bagindo tak hilang Bagindo ya. Agak mataris deh. Ada Bagindo tidak. Lagi belum ada. Palung do. Iya ada mama. Kembali rundiang palung do. Terima mak. Kok tempo dia awal tadi palung do kan dia mendatang buah perundiang kabake nenek mama. Iyo. Tapi sungguh pun kabake nenek mama sifatnya mana kalau datang sabui tadi. Iyo. Baru punya dembo tentang itu bagi pemuda dek mencari katona sabule picak dan salayang punya lah tatumbuak galah kanapa lah tapasah ikan kampangan lah tasungkui di jalur taringkong de bungka sabalik bungka nama lingkong dia teh jalur nama mimpi di tengah-tengah terletak badan diri dembo tunggal nak kamar kabelian Iyo. artinya mana kok tentang katonan kabajawo runjangan kaba kembalian menyerah saja orang kabake ambo kaba aris supaya badan diri pemuda Sampai mak. alah lu pemuda Baru poe dia mak sabalun kerandak kadagiah pinta kadi pelakuan. iyo Ado jua nama rusuh je mengamang kok setia menjalani untuk menyudahi agak-agak rasa kayo angan-angan buat selesai. iyo Apa artinya? Tu mah dek mencari kata nasa bule pecah nasa layang. Rupuela tatumbuak galah kanapa lah tapasaikan kampangan. iyo Talingkuang kasungkuit di jalo talingkuang dek bongka. Iyo. Sabalik bongka nama lingkuang di jale di atas jalo na mempi di tengah-tengah di tengah-tengah letak badan diri mak. Tungga nak kamar kau beliang. iyo Artinya na Tukut tantangan katu nang kabajawe undiang makemalian menyerah saja orang kabake ini mama. Kan betul. iyo Baru poe dan boma ndak baca di mana tanduang nan babalik cantina baliku senggonyo adi badali ka disabui katu misal ka dibaco. iyo Ala ka misal dan boma. Pamisal saja ka ambo ka orang babuek bataun. Di mata serat nanyo tumbuh di mata bit nanyo bene asal dibuek ka menjadi. iyo Ko tibo bana kepada badan upuep tibo bana kepada badan diri mak. Di luar pada amat yang mau mak ucap di sinto lam tibo semua dikali yang tabi akan ditari rotan nape pasang huyah menantian batang batagok nang kalai luar daripada amat dia mau ambok ko amak benar rancak amak memulang perundang bonyo sampai pemuda sakira Allah mak baru punya dek paling muda orang pangalak jago lalu panjilah pulang mandi penyukur dia lihat datang yo artinya mana tiup kandak tiup regia tiup pinta tiup diperlakuan yo yang bola sana langsung matilah saja dalam kira-kira paling muda yo ada mama kurang padang memuntah landang dipuntal lalu dilipek dia bagi dua yo ikut dirantang nama panjang lalu dipuntal lalu singkik saja lembek kapal gunung yo apalah singkik lembek kapal gunung sunai kata diulang dibilak kata kepangkanya disambut kata orang tadi dibaca kata orang kini yo ataupun kata pelum tadi Sabalun kerajo langsung kasih sampai berundiang ada panang kulingan nenek mama di lingkungan ada di pusako di mukum dan nama jili. yo Ate banari lainnya tentu tabawan sepanjang terati majili lalu karena ada di tampannya. yo Aku lah namakan terati majili. Duduk basimpua basilang latak dilujamkan lutut dan dua ditakuikan kapalona satu disusun dari nasa puluh. Diangke tangan tabaco buah pasambahan. Sambah tapun karang patui di sinan katoli sabut mangkonyelo rundiang dibaco mangkonya rancak. yo Pak kini, kota tangan terati majili kali sama kita bawa. Dan pihak pada rencangan tangan kita letakkan di tampaknya bayi-bayi dalam peti dan bagewang pasak di luar kunci di dalam. Kini kata saja kali sabut bana kali ketangan. Kandak bulia pinta melakukan baik itu bana kata belum tadi. bana Baru punya dembo tentang itu belum do. Kurang ketik amal pesuarai sama kadang lawan bayu dan tubuh tapi batanyo. Larape dembo kata nasa bulik picak nasa layang. Ko buliknya lah boleh digolean, ko picaknya lah bisa dilayang lah padu kata juga pakai. Akan tetapi dia ada sencik pusako sebuah malin sakit mama
Malin sa kita mama saukun. Dek kami pemuda kalau lawan cawan tu lah sama je wawan kandak pemuda bagi minta pemuda peraturan. Sampai mak Allah do baru puada mak orang balawit padang lapang barimbuan no. Yo. Kalau lawitnya tapek baranang, padangnya tapek memancak, rimbunya tapek menyimpan segala rasio. Yo. Artinya mana? Tiok karanda, tiok degiah, tiok pinta, tiok di pelakuan. Yo. Dek ambo mak dek karanda ambola bagiah, pinta ambola pelakuan pulo. Lah sanang dek ambo rasola mati lah sajuk raso kira-kira. Lah sajuk di dalam kira-kira untuk samantaro bakal gantian pulo kita tentang tu dulu mak. Insyaallah belum dong. Saya berwudu kecil apa orang tahu mak. Iya. Awak kalau baca lihat mak banyak galak je jual hilang kan awak ni. Walau tahan Macam lihat je macam ni main galak je tu hilang lo lihat kan. Dah dapat tahu lidah awak dia lihat. Awak sama aku je dia lihat. Penggalak mak. Ya. Penggalak. Ayo banyak. Penggalak itu kan mando. Itu mama ko lalu lagi. Juga lah. Tak jalan. Ayah. Ai. Memungui ini duk dia ya. Dia balon tu mama ngomong kan. Menyumui. Aku memungui lah. Antah tentang ada fikir. Di mana sih be tadi kau itu? Oh, nu jeleknya karena mengganggu itu galak. Hanya galak. Anak doya dah sana. Balas dulu. Dewa lo sebut enggak magak foto boleh. Lah bagak kini tu. Iya. Ampun. Enggak tapi waktu lagi. Kalau luar dia mau dia saja. Bisa tahu itu duit ya. Bagak betul ni. Enggak, wak ini kau soalnya kalau sama orang tua wak tu agak manja. Kan orang kita jalan sini sebagai itu dia ada waktu kan sini wak. Kan itu mah kau di payu dulu. Enggak ada wak kalau tadi yang pasang tadi wak kan Kalau dipatang lagi jadi. Berbincang je wak jadi. Iya. Kok kalau lewat di perjalanan soalnya kadang awak tu mana ada jauh. Oh, sampai lambe ada joy. Awak orang tua. Awak orang tua aja. Enggak ya gitu. Pukul tadi tiba-tiba di tangan deh bang. Lampi tipu di tangannya kelinci. Mau dia jago boy kau dua kau di tengah mana? Iya. Kau di tepi kau kan tua mana semua lempe ni. Memang buahnya. Untuk ambil pada pintu ya. Asua dua Yang tengah. buat Kalau di tengah tu bisa disebut si senek ya. kaki kan. Turun pandai dia banyak lagi ni. Iyalah. Tadi pandai je. Lah nak dia. Berdua tiga ya kau. Buat nama bir kau. Iya, nama bir. Nama bir. Awak kuat. Oh iya nak bir. Oh, boleh panjang ni. Oh, itu boleh tu lumpai. Sepuluh kepanjang, 10 kepanjang dua. Belum mulai kepanjang udah kepanjang. Nanti lihat. Mia lah mia panjang. Ni agak panjang. Kau salah ke panjang itu salah. Tahu satu. Aja terus liwat tangga itu. Colek aja. Alai lah, orang dah. Kau tu keadaan kemis kau ni. Indah ikut. Patai-patai anu le. Patai. Kau nak merah-merah sapi ni kau. Jadi sapi le kan. Ikat tinggi. Nyo, cuba lihat. Kau mah sekarang kita boleh mandiang, sekarang tak datang pulang. Semakin kapangkas, semakin manis. Mana wayang? Nama kedua, nama WP, gila. Tahu. Biar Kau tiba tahu ke ba kasi dulu kau. Tadi berarti bisa beli atau misalnya. Cuy, dia. Cuy mana? Nyo semakin kapangka, bukan berarti uge itu pangka. Nah, nan uge, nan pangka batang. Nah, nyo bedaan tuh, nan pangka ko batang, uge. Iya kau. Nunggu. Lah. Ntar ko sama uge batang na kan. Kadang-kadang pak kaji. Ini nunggu. Iya. Boleh pilih kau. Tapi di kau dulu. Tigo na lah. Nanti kau dah. Wow, wih, pan mo panin. Iyo. Wajar ini Apa tahu? mama pak we besu ini. Kenapa ada yo? Jalannya jauh wah. Iya. Dia pawih. Ambo ten manis, ambo belum nak